Ti nai 18 ti ai, ti 18 ti lên, tôi nong bó khó đi lăng tiêu nư nhét khổ 20 ti pi lên tuổi. Pet au vì nong bó pi lăng tiêu nư nhi tô. Ti nai 21 ti lên tôi nong bó pi lăng năm chai tam tô 16 ti la lên tôi. Ơi, bố đảy tiêu lạc lòng tông hay thái xã ma la ai. Khoan ơi, bố đảy tiêu cương lòng tông na thái tông nang ơi. Tiêu lạc lòng tông hay thái xã dăm dăm tiêu cương lòng tông na thái tông ma dăm dăm ơi. Sat ma du tô ta ơi, yêu à thật, đang ma du lần đông yêu số. Sat ma du tô ta sụp trường đang ma du lần đông trường cho ơi. Sat ma du tô ta mi tang đang ma du lần đông ta mi, tinh mi tinh du chang sat cô thần mi mau du chang thân cô tay. Ơi, văn này lộc bọc du tô ta ơi, nhang à đường, ti nong anh em du lần đông thương đêm. Lộc bọc du tô thế đêm lại anh em du lần đông đêm. Qua văn này tinh sập ao đai lê, đai à tang. Đai lê ma tông hay thái xã văn phần đai pang kiều pang ma tông na thái tông ma văn đi. Văn ao phần nhiệt phần nhị phần chỉ, quan à tham, văn ao mơ tham phần chép tệ. Văn ao mọi đi ma nhập sắc mệnh lệnh, văn ao kỳ huân phần này ma nhập đang là mệnh khỏe. Văn ao 30 lục mình mơ chính à, 40 lục mình mơ là đồ, mơ là đồ. Cô vì mơ đời phá càng chỗ cô khăn mơ đời cô chính về cơ quan ơi là đi ơi, đi ơi. Cô ao mọi vì phải mơ khẩu tấn cô coi à non. Cô ao kỳ huân phần phải mơ khẩu hù mon coi dụ. Cô ao mọi vì phải mơ nhập tấn phúc bưng xa. Văn ao kỳ huân phần phải mơ nhập tấn pha là bưng xa ơi. Cô vì nặng nặng ma tên bằng cô phần nặng nặng đưa tê lệ. Cô vì ao bác mẹ thuộc bình cô phần con bậc cha thuộc mà. Cô vì theo binh chu tê bằng cô phần theo binh quân tê lệ. Cô vì bố hư vì tiêu cường cô phần bố hư phần tiêu là ơi. Cô vì ao tông hay thái xã là quả, cô phần ao tông là thái tông là rồi. Chớng ma du tô teo à thông tâm, chớng ma du teo lăng thông thả. Các vị quan chớng bố đảy theo mơ các binh ma tê pang, bố đảy theo mơ các binh quân con lăng tê lê. Mọi tên sáp tâm ngăn ký phải đủ tâm chạy tên sáp ao tên lách tóc tang, cai đàn ao tên tang tóc lô. Tóc tiểu lô à thái tông, tóc tiểu tang thái xã. Cái chớng ao 30 ti, cái chớng ao 40 quay, cái chớng các binh chu tê pang binh quân con nam tê lê. Tê lê kham khân ti tông hay công la cha. Tê pang khân tông na lốm lau. Tê lê khân tông tâu màu mèng. Tê pang khân binh chang ô bếp ơ. Tê lê khân ô bếp pi tang. Tê pang khân tâu pân ti hò. Ô bếp tu nơ la cuông khảo ta tơ. Khảo cuông tu tinh phá khẩu say. Lục kiều mặt trông thấy đỡ vậy còn ta. Còn nam mặt trông thấy bóng ma bay vòng bà. Tao quân cùng khẩu ma ta bay người. Lục kiều nhắn phiếu bỏ khẩu là cùng. Con nam phiếu hơn là bà khẩu đôi ơi. Tê lê khẩu bồ nô ta tăn kinh tê bang khẩu lô na lông phản ác ơi. Tê lê la khẩu bêng cát tăm bói, tê bang khẩu bêng tay tăm tơ. Chót mơ khẩu nhá sương đùn tao, tê bang khẩu tê ta cao na châu. Tê châu công an tơ na chang công cổ, công hà tường khẩu khai ngủ quân, đại tay các binh quân đô ma. Đô ma. pinh khuôn thảo bênh ơi. Lốc khêu nhăng đông mă bên đông, con nam nhăng đô đa lửa bên bắc ơi. Cơ quạt nhăng đông sắc ngoài sân, tiểu hầu cắm bắc mà linh than, tiểu hầu cắm pa làn đời chú ơi. Lốc khêu nhăng đông mă nóc tù, con nam nhăng đô lửa nóc bê nơ, su tơi phủ lòng mưa nay tao quần, dù linh trang ngô bê. Ngô bếp ho vì rằng tao quần vì ho, ngô bếp mà khay tu song phá, tao quần bạc canh cửa đôi bên, ai đô đa bên đa tam ơi. Ngô bếp ơi, đêm bình cắm trôi ngân nó kết, tạm đêm mà tao quần đê, đêm bình cắm trôi van quẹt sân, quẹt tam quạt thành tâm tăng ngân thành sách ơi. Quẹt tam quạt bảy bảng tam ngân bảy lệ, lệ này lệ lúc bò cơ họ vì giang, bảng này bảng lô la bà vì họ ơi. Sai mơ các quân quan lính sĩ, lòng tơi phủ bảy bảng ngai vang bảy lệ, bảy âu nhăng sa ma bò cùng sai. Bảy âu nhăng câu phố hưởng sinh, bảy cô sa lệt linh, bảy âu cây hưởng sinh lệ ta ơi. Bảy âu năm tích tí dài vàng, bảy âu năm tiền tao giải vì, bảy âu năm ơi, lòng mưa này song bật phải hạt song tí phải kèo, bảy mưa nhăng song tiêu phải mỡ. Bảy âu nhăng păng phải câu yên păng pha câu mát, bảy lòng phết lâu luồng lòng chum lâu đạ, bảy âu bao lâu an, bảy âu cổ khẩu sản lòng bàn cổ ngọc ơi. Bảy âu nhăng đôi cổ kim la ngân, bảy âu nhăng đôi bấm vang bạc, ngân sen bạc vang bạc cớ sen la cân, bảy âu cổ kim ngân sen phản. Bảy âu kỹ sư phước lòng khen, kỹ sư khéo sư đen lòng á đôi ơi. Bảy âu kỹ hình tai thầy thần, bảy mơ kỹ hình nhân thầy hạn. Hình tai bảy thầy đạc màu làng thầy minh. Bảy lòng cốc khâu an lòng văn che chạy từ phúc lên phà từ đa lên ốc vòng đèn phóng đạo vòng đạo đủ đưa. Bảy âu kỹ vòng đèn đủ đậy. Nhăng đủ đậy bà sinh đủ đưa bà đi lũ. Bảy âu song sam ăn lưng nhã sĩ phùng. Chết bẹt ăn cơn luông sĩ vàng nhà dốc bà dàn nhà ngang bà đi ơi. Bảy âu nhăng khó vàng khó bạc bà sinh khó kim khó ngân bà đi, khó vàng mơ khân khai đồ sao, khó kim khó ngân mơ năm tao giải hạn ơi. Bảy âu ơi, sam hom sek bảy pet hom sư, bảy âu kỹ hom sek mơ nư, kỹ hom sư mơ phu mơ bên. Bảy âu ơi, nhăm đại lễ bà sinh, bảy âu nhăng song cổ đồng đình bà đi mà ác bà sinh lơ kim bà đi. Bảy âu nhăng năng hầu năng hạ bà sinh năng hương canh cửa canh ngò bà đi, năng hầu bảy canh cửa mọi vàng, năng hương bảy canh ngò mọi mự ơi. Bảy âu ơi, lòng mơ này ý chính và song tài chúc ý ơ bà la sinh, bảy mơ kỹ ân trên bà đi. Bảy âu chính và lòng mơ này đôi thùng đôi số bà sinh chum vải bà đi, giày dép bà sinh tật hoa bà đi ơi. Bảy âu au nhăng dương phạt ta sing, pay au kỉ chiêu hoa pa đê. Pay au nhăng bát sư ba sing bấm thau ba đê tư mô đê na kêng tư kêng lên héc kêng thớt ba sing dao gươm ba đê ơi. Pay au nhăng cuông seng ba sing ư thay ba đê, pay mô nhăng pet cay ba sing mu vai ba đê, pay au tu mu bân căm chong, pay au tu mu mong ba đê ơi. Khỉ song báu pet cay mu vai phứ thay các kiểu, tê ca trắng hơn các khảm lệ. Ấm chén bàn ghế. Thế sân này mi đố bố lá. Nong mơ nay ơi, pay au nong cô cay chọi ba sing tu cay kim cay ngân ba đê. Trắng hơn các bánh. Pay au long mơ nọc cô áp ba sing nọc chim tông ba đê, pay mơ than tháp nhà, pay mơ há tháp phần, pay au kỉ công na mơ bần, pay au kỉ công phần mơ phá ơi. Ông mà rổ, ông mà rổ thế này. Thật thà lấy chồng rồi. Ông mà một cú này mà ông chở phải ông cái này. Trắng hơn cặp lái, trắng bằng tụng đấy. Long mơ này ơi, pay au ơi, long mơ này, chính ba pay au long, chính ba tu pên hát tay tăng pên keo tay lô. Pên hát tay lô long cưa hai đó là quan, pên keo tay tăng pay long bằng đón đi. Pay à, pay à. Pay au nhăng câu vác tếp tăng câu kếp câu ngân tếp sổ pay tay đón bằng pay đăm đón đi. Đón đi au ha sổ ha tếp đón bóp đi giang đón ba đi họ. Pay au ơi, long mơ này chính ba ơi, long mơ này au ơi, chính ba đón cái mầm păng păng bấm lê ơi. Pay au nhăng sam phăn song phăn cay cô song a pô cay seng, phăn cay cô hòn đèng, pay au pô cay seng hòn nung. Pay au nhăng đai lê mu la luông, pay au nhăng đai pang mu kê, mu kê khảu a mu kê gia công mu luông ta ngại đáp lại ba sing, đền ơn mơ công sing ba đê. Mu kê mưa khân khai khảu ông mu luông khân tang khảu chô, khảu mơ kỉ chô kê bi giang, khảu mơ kỉ gia tiền bi họ ơi. Pay au nhăng long khâu cai la quảng tông bấm cái trên, pay au nhăng tu pân hô bang tu hán hô kim, pân hô bang cai quảng hán hô kim cai tôn. Cai tôn minh lục ba, cai lê ma la lung bó cơi, lục bó khó lơ vì giang tư nhiệt số, đảy 24 pi liêng tuổi cai công nạ mơ thêng cai công tên mơ phạ. Cai quân mốc lòng vàng quân sai lòng hai, cai pek khô chăng đồng tay sung trắng keo, cai hàn nắc lòng vàng hàn na lòng hai. Pay au cô bơng lăng bơng lai bơng tai bơng tang, phăn cay cô khảu va pô cay va khảu đê, khảu ba đê kin ngại quan sing kin lậu. Pay au nhăng tui keo moi la mon, pay au nhăng tui thương moi dưỡng. Pi nong dù tu tơ lòng thương, anh em dù thành gian lòng đêm, tăng cân mi tui keo tai ma, tăng cân mi tui thương tai đảy ơi. Pay au nhăng hoa quả mùa la đồng, pay au kỉ mạc may lòng mùa này láp ngô đời, cam quýt mùa đồng cam hồng láp ngô. Pay au Kiẻo pang lảu bê nước ngọt pay khân tang thẻo lễ bay au kem nhất kem nhì kem pi kem nong kem pi bay con kem nong bay thẻo. Đai lễ sẹo lễ mì lai lương bay đồ, đai pang sẹo pang mì lai mòn lễ có lòng mưa này, cả lòng mưa này mình còn năm là bay lẻo ơi. Bay lễ bô lót tẹo tắc phăn, bay pang bô lót tăng tắc son, lễ này bô thúc phi thế gian, pang này mì thúc pang lớn thế. Du phủ tảo quân linh chăng ô vết chinh ngăn nhăng bay lễ khẩu thả cai đàn pha ba sên bay pang khẩu na, lễ này mưa khân khai đồ sao, pang này pay khân tăng dài hạn. Lễ này pay khân khai cầu an, pang này pay khân tăng cầu mát, cầu mưa tu lơn đảy minh pek chả sek bình an, cầu mưa lơn đông đảy mát mẻ ơi. Lễ này tiếp cầu pang này tiếp số đai lễ giả công đai pang giả ngại, đáp lại ba sinh đền ơn mưa công sinh ba đệ lễ này cải quan pang này cải tôn ơi. Lễ này song quân mốc lòng vắng, pang này song quân sai lòng hại. Lễ này chính và lễ đón quan pang này đón vi, lễ này cải quan pang cải chín ơi. Ngô bê bơi thác măn bốc cho quan tảo quân thác măn và cho hiệu. Thác măn bốc bưng sai tô mà thác măn và bưng sa tô bơi. Mưa này có cái than vạn cái cứng, chớ vương đúc thử đảm binh luông tới nà, đảm binh mã tới đinh, đảm binh quân tới tám. Đảm binh mã khẩn lòng binh quân pay tẻo lục tiểu song sam bưng cong pháp con tiêu si vác bưng chỗ say đêm au các binh thầy binh tướng. Binh mã nhà vua, binh quân nhà vang, binh mã tướng sang, binh quân tướng bổ, binh mã sư ông, binh quân sư phụ, binh mã thầy cha, binh quân thầy thờ. Đêm au các binh mã con nam, binh quân con hiếu, binh mã con hiếu sen đông, binh quân con nam sen tảy các tướng mã phục pô lô then chưng. Binh mã nhà cha mã khân con binh lốc mọn khẩn theo binh con nam khẩn. Xê lê mã tới phủ tảo quân tải pang tới linh trang ngô bếp. Ngô bếp họ lý giang tảo quân vị họ, mã lòng khải chấp pang tảo quân mã lòng tẳng chấp lễ. Chấp ao đai lễ siêu, lễ lục pa đai pang siêu pang lũng bóc lỗ, chấp lễ khâu pác thử mã than chấp pang khâu pác cường nam tị vọng. Mã vọng tố chủ vọng chăn than tố các quân quản than chính bộ đài than lông than lao. Than lông than lao sen pháp khỏi bố than cái đan phạt sen bố trần mã khâu lên xa lửa sang khâu xét ơi. Khỏi du khái tảo quân linh tráng ngộ bếp khỏi kháy bác lòng than khỏi kháy vàm lòng cả hả. Mơ lục bóc tở nhà lục vá tở than. Ngộ bếp khỏi rút tỉ đảy chướng tảo quân khỏi rút tang đảy trách hả. Chính và lục bóc nỉ tở nhà lục vá nỉ tở than mọi văn tẳng héc mí phêng tẳng kê mí chính. Chính và phất rút phủ tảo quân xá rút tỉ linh tráng ngộ bếp mình chính và rút tỉ mí cổn cá rút tang mí cổn lạ. Chính và tu lơn bố đảy mình pẻ chá sẻng mí đảy bình an hả. Văn này mí lệ khẩn táng páng khẩn lộ tô khẩn phụng xa náo phục phán ma mí ngại kháo nhẳn. Áo nặng cá thú áo nhủ cá bá sáu bơ. Ký kén cái văn và về chính đảy hả. Khỏi chắc văn này đi giá khỏi vạ văn này đi thôi mí lăng xế lệ khẩn pô đẳng khỏi xa xế páng khẩn xế năng khỏi xét khỏi mười chúc ý khỏi ái ngại vàng khỏi du. Tốc hiệu cùng nhất dạ nhị vâng, nốt mơ cô kim ngân vàng bạc ơi. Nốt mơ ngân sinh bạc vàng bạc sinh cân, nốt mơ cô kim mà ngân sinh phán ơi. Bóng bay kỳ bố sự kháng, kỳ tu mau lang. Nộp bầu ký sư phước lòng khen sư keo sửa đèn lòng đồi. Nộp mơ ký hình tái thầy thân, nộp mơ ký hình nhân thầy hán ơi. Mẹ nàng hao kín sục à? Mẹ nàng hao kín cải à? Nè, tình cưng kín sục à? Mình lòng cải nè, à đa. tăn sa pá khăn bếp nhăng lông pên câu ơi. Pá au kỉ khuăn mơ̆ mà thêm, thêm thêm kỉ khuăn đeng mà ư. Năm chao thầy, lông mưa ơi, ba lăng au 30 độc pinh mà chinh 40 độc mịn mà đồ. Chả lấy sông khen nó mắn. Phủ vì mà đơi pác cản chô, phủ khuăn a đơi là cổ tình về khuăn ơi là vì ơi. Ốc cô bếp lầm lầm phủ khuăn ốc tao quần ngày ngày phủ vì năng năng mạ đơi tam phủ khuăn năng năng lơ đơi chú. Phủ vì theo binh chu xe pang binh quân con a nam xe lệ, xe đơi là lệ cõi mà, xe đơi pang cõi là ai ơi. Mưn nả cũng năm thử mưn ra à. Lỗ lông công an. Lỗ che chay đi nè, mưn nả bảo láo, láo cứ nào ra à. Năm thử à, ăn mà cả kín mày. Ừ, mưn che chay. Chọn bé hả? Hết cung tên á. Hết cung tên. Ừ, mình phải gọi cung tên hết giá cho bạn sang đến. Sai mơ các quân quản binh sĩ ơi. Ơi, lon lệ khâu kêu bạc binh tông, lon vàng khâu kêu là ngân binh tay ơi. Ơi. Sao binh pay pung lộ con quan, sao binh pay to la tàng con chủ, sao binh đồng pay cắt cờ tên, tới bơ la lăng tân ma ơi. Sai cơ tiền này tới bưng na tân la bình, sông cai lốp ba tình ba hôi. Ba hôi rong keo pay đi la lì, quân quan keo đi lì rong la ai ơi. Lốp keo cai tóp khai tân la bình, con nam không to không tân ma ơi. Tân nâu khi ma tê la tàng, đến mau cặp bình quân tê lê ơi. Tê lê ốc cô bếp lầm lầm, tê bang ốc tàu quân là ngay là ngay ơi. Tê lê ốc cô bếp có bị đàn, tay bang Hảư ú hả sê pang khăn tong nả ú hao. pi nai cũng va đảy 55 pi lên, tôi sẽ bảo vì bác mẹ vì rằng bác cha chết tô đảy 48 pi lên tôi. Sẽ bảo vì nong bok vì rằng tiểu nữ nhất tô 24 pi lên, tôi nong bok vì rằng tiểu nữ nhị tô. Pi nai 21 pi lên tôi nong bok có vì rằng nang sai tán tô 16 pi lên tôi ơi. Pi ơi, bô đảy siêu nặc mà đao đi, tao à khăm. Khăn ơi, bô đảy siêu cơm mà sa văn tao đét ơi. Tao đét tu đao đi hai thần tao khăm tu sa văn hai đa ơi. Pi ơi, bô đảy siêu nặc mà dễ anh tô à nai, bô đảy hoạch khăn hai siêu cơm mà mày tô đét ơi. Sắc mà dù tô tao yêu thần đang mà dù lần đầu yêu, tô sắc mà dù tô thấy tô cả trường, đang mà dù lần đầu trường trọi. Sắc mà dù tô tao mi tang đang mà dù lần đầu na mi, pinh mi pinh dù chăng ta khổ thần mi mau dù chăng thân khổ tay ơi, pi ơi. Mọi tên sắc phu khăn tay vô, phu vi phu ao vi ki lục bok vi giang, phu khăn ki lục ba vi họ. Bô đảy vi hao siêu nặc mà đao đi chơi tuần, khăn ơi bô đảy siêu cơm mà sa văn là chơi môn. Bô đảy vi hao chơi môn dù đao đi cá bà tùng, chơi tuần dù mương bần cá toi. Bô đảy vi hao siêu nặc mà cá toi mương bần, bô đảy khăn hao siêu cơm mà cá tùng mương phạ. Pi ơi, bô đảy siêu nặc mà cá toi đơi bao phạ, ta đa đăm. Khăn ơi bô đảy siêu cơm mà cá tùng đơi bao bần na na mày. Bao phạ đảy lai cũng bô ao, sao bần đảy lai cũng bô kên, chơi môn dù bưng phạ cao thang, cá tùng dù mương bần cao sổ. Cao sổ chính bô đảy tông phản cao sang dù thanh văn bô đảy tông. Bạn văn này bô thầu mê thầu dù tô tờ nhang à thường. Văn này bô cha mê cha dù lần đông na thơm. Đẹp chính sắp ao đai lê đai păng. Đai lê têu lê mà đao đi đòn còn đai păng tê păng mà ta văn tê pì. Đàn ao văn nhất văn nhị văn tư văn sản thăm văn tê. Tê cu mi lục bọc mơ nhất ta chọn từ. Cu văn lục ba mơ nhất ta chọn tê ơi. Vì lục bọc mơ tu thế cà tùng, khăn hơ lục ba mơ lần đông cà tỏi. Từ này cà tỏi teo đẹp quyền, từ này teo thon từ thống sản người. Mọi tên pháp bơ phần, thầy lục mà bơ, vì bơ cầu bao bà tay mơ đời sao phá cà tùng. Bơ cầu bao bân tay mơ đời sao bân cà tỏi, bô đảy cà tỏi khân tê làng, bô đảy cà tùng khân tu thế lô, tên pháp gầm ngăn tay lông gầm cách ơi. Cô ao mai vi khăn long tỉ pha mà pha mê ơi. Cô ao phi huẩn phan khăn long tỉ pha thế lô pha la đăng. Phi ơi phi đảy khân pha phước mà phan. Khăn ơi bô đảy khân pha đăng mà dù. Phi nảy tỉ pha phước à răng răng. Cái này cái pha đăng là răng rón. Phi nảy tỉ pha phước hại thân. Cái này cái pha đăng hại đa đời. Phi nảy bô sư tỉ à lau ai. Cái này bô sư cái lau dù. Phi nảy bô sư tỉ lau kinh. Phi nảy bô sư đừng lau nhắm. Cô vị lòng bưng à pha lầm đầm. Cô quặn lòng bưng bưng ngay là ngay. Cô vị lòng đa la lý thong ăn. Cô quặn lòng xa văn thong tôi. Mà ăn nhang xê lê lai nhung. Xê bàn phải lai không lai thái ơi. Xê lê tham cân tự không hay cô sau bờ đường. Xê bàn thân không là cô phương bờ thay ơi. Xê lê tham cân tự cọp mây trắng ơi. Xê bàn tham cân trắng cả bên. Năm mươi lòng căm năm tên nó. 50 lòng cóp năm tên nợ vàng. Xê lê khâu vườn bóp nà nhà. Xê pang khâu vườn hoa ná thang. Xê lê khăm cân cô lăm nà bùng. Xê pang khăm cân cô nà đăm tô. ba cuông. Khong năm ma bẻo hưng ba khảu đô ơi. Té lê khảu bố nộp phăn kin. Té păn khảu tuần đuông phăn ác ơi. Té lê khảu bay chăm tăm boi. Té păn khảu bay soi tăm tưng ơi. Nộp mư khảu nhá sưng lun lao. Té păn khảu têng cao na châu ơi. Sơi linh châu cốc ngạ sưng chang cống sô. Đồng hạ tương khảu khai ngô quần. Sai tay các đình quần đồng ma. Lốc kiều a đồng ma bồ hư các binh ma thao an. Đồng binh bồ hư các binh quần thao binh ơi. Lốc kiều nhăng đồng ma bên a đồng. Con năm nhăng đô lưa bên bắc ơi. Cờ quạt nhăng đồng sắc ngoài sân, tiểu hầu cắm bắc mà linh tan, tiểu hầu cắm bắc làn đời chú. Lông hiêu nhăng đồng ma nọc tù, con năm nhăng đô lưa nọc bên, dù tôi là phú, đăm phượng muông đăm tổ, khắp mặt tổ tiên pô đăm hâu ca la sên vì họ. Cốc mi ô lô chô mi say, say pháp cung mi say pô linh hà linh mi leo. Pô đăm mạ khay tu sóng phak, đăm cha bạc canh cơ đôi à bên, ai đôi bên ta tạm. Pô đăm đêm binh căm trôi gần quẹ tam, đêm binh căm trôi ván quẹ đa sân, quẹ tam quát thành tâm, quẹ tam mà ngân thánh sanh, quẹ tam quát bay pang tam mà ngân bay lê, lê này lê lục bò cỡ họ, vị giang pang này pa lô la và vì họ ơi. Sai mơ các quân quan binh sĩ ơi. Lòng tới phú bảy pang ngà la vàng bảy lê, bảy âu nhăng sam pò cương xa ơi. Bảy âu nhăng cậu phô hương sinh, bảy cô xa lê la linh, bảy âu cây hương sinh lê ta mơi. Bảy âu năm tên tí dài la vàng, bảy âu năm tên tao dài vi, bảy âu nhăng song pật phai hạc song tí phai kheo, bảy mơ nhăng song tiêu phai mơ. Bảy âu nhăng păng phai câu yên păng pha câu mát, bảy lòng phết lâu luông, bảy lòng a chum lâu đao ơi. Bảy lòng a pạo lâu an, bảy lòng cô khâu san đồng bản cô ngọ, bảy âu nhăng đôi cô kim cân, bảy mơ nhăng đôi đa bầm vàng bạc ơi. Bảy lòng ngân sen bạc vàng bạc sen cân, bảy lòng cô kim ngân sen phản ơi. Bảy âu ơi, lòng mơ này, chính và ở lòng mơ này, cốc khâu an lòng văn che chạy tư phúc lên pha tư đa lên nọ. Bảy mơ ký sư phất lòng khen sư kéo sư đen lòng đôi hình tái thay thân hình thân thay hãn. Bảy lòng cốc khâu an lòng văn che chạy tư phúc lên pha tư đa lên nọ ơi. Bảy âu ký vòng đen vòng đao, bảy mơ ký vòng đao ơ đu la đưa, bảy mơ ký vòng đen đu đáy ơi. Nhăng đu đáy ba sinh đu đưa. ꞌmưa bá đê, đảy au song sam ăn lưng ngạ sính phông, chét pét ăn lưng ngạ đuông sính váng ơi. Pay ꞌmự kỉ nhả dốc ba dan, pay ꞌmự kỉ nhả ngang bá đê. Khỏ vang ꞌmự khỏ bát ba sính, khỏ kim ꞌmự khỏ ngân bá đê. Đáng ra phải mua hai con nứ mới đúng. Pay au ơi, lông ꞌmự nảy ching ba ơ, nhăng khỏ lông ꞌmự khỏ vang khỏ bát ba sính, khỏ kim khỏ ngân ba đê. Khỏ vang ꞌmự khân khai đủ sa.